Awe Cuerpo Policial di Aruba ta celebra nan di 32 aniversario. Un cuerpo hoben, pero mi mester bisa cu exitonan grandi caba den e trayectoria di 32 aña. Mi mes a forma parti di 6 aña di famia aki y ta danki na tur e experiencianan aki tambe mi ta caminda mi ta awe. Mi ta kere como pais nos mester aprecia Cuerpo Policial di Aruba y sigur esnan cu ta traha akinan. No solamente esnan uniforma, pero tambe esnan cu ta eherce un trabou civil den e organisacion aki. Vooral den un pais chikito, e retonan pa un organisacion asina ta mucho mas grandi y e presion cu ta wordo poni riba cada un cu ta traha den un organisacion asina ta mucho mas pisa cu den un pais grandi. Y ta pesey awe mi ta kere ta na su luga pa nos elogia nan y para keto y aprecia tur e trabou pisa cu nan ta eherce pa asina percura pa e seguridad di pais Aruba sigui aumenta mas y mas cada dia. Un pabien grandi na ainda mi coleganan y for di den Parlamento sigur nos lo sigui haci nos trabou pa percura pa mas y mas boso por haya e recursonan pa boso por sigui acelera, excelera como organisacion.